Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan nga inkan kanu ni Shalani ti inana, kan ti gayem na. Nagsardeng nga ron dayto iti panagadal na. Simurot nga ron dayto ikan ni Ed, kat nakikapeng iti grupo da. Iti panaglabas ti panawan, marik na ni Ed nga agayat dayto ikan ni Shalani, kat nakunamat ni Mirna, nga awan dakas na, numaddaan da iti relasyon. Lakit di dabaybayan ti grupo. Iti may sangal daw, inayabanda ni Shalani. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas anapuluan. Dinudurso, apang ngedden. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agrubat ka, Shalani, adda papanan tayo. Ha? Basta sumurot ka kada kami. Sumurot ka ni Manang Mirna. Wan-en, sa dino ngamin ti papanan tayo. Agpaili tayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wan, Shalani. Kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya? Wan, Shalani. Basta agan-anad ka, kan sumurot ka kada kami. Di ka maisinsina kada kami. Anya? Ala, agrubat tayo na. Agay ayaban dagiti kakadwa tayo. Manang Mirna, jak la impagarup adito'y matgayam ti papanan tayo. Wan, Shalani. Agawaam ti aggunay. Nga manang, apay kastoy. Naskan nga aramiden tayo ti kastoy. Gaputaawanan ti makan tayo. No saan tayo nga aggunay, agbisin tayo ijay hideout. Anya? Wan, Shalani. Ala, agawaam. Tapno makarwarta dito yan. Urayin talatan dagiti kakadwa ijarwar. Ngamkas iti na ibaga. Agan anad ka. Amangan no adda makakita kadata. No kasta, agtataod iti takaw dagiti abasto tayo ijay hideout. Wan, Shalani. Kat dayto yan ti gundaway. Tapno maamuam anaimbag ti maipapan iti grupo tayo. Anyan ti kastoy. Natakawan ti kadakkelan a groserya dito ili tayo, Marshal. Ha? Ita lang nga mapasamak na ito itiili tayo Ay, no kasta. Aging ka dito ili tayo. Adan dagiti managdakdakas. Deta ti pakakitaan, nga doon tinagbaliw ita a tiyempo. Ti lugar tayo asigod an naurnos. At damot tan ti agtatakaw. Ay, Ngamala, saanin aday ta ti pakariribukan ta. Ikararag talangan, asapay la kumata saanin a maulit ti kastoy a napasamak. Nana, imayak, gaputa kailiw kan. Agyaman akbalasang ko. Gaputa sa andak latta amalipatan. Saan to apulos ang mapasamak dayta, Nana? Nakagradwar kayo gaya man. Wan, Nana. Iso nga imay kasi narungkaran, tama nga naawan ton tiwayak, no adan mabiro ka katrabaho. Ay, sapay lako mga ruda. Kamakabirok kayo adagos iti panggedan nyo, balasang ko. Ay, no saan ko maapim manaw ni Shalani. Kadwayo ko anagturpos. Wan nga rod, Nana. Hanggang awanan. Jak namnamahan ang makitak pa iti anak ko. Ay, amangan no nalipatan na tayo pa yan. Manon atawan tinaglabas. Saan tayo ang mapukawan itinamnama, Nana? Agsublin tumatlaan kada tayo ni Shalani. Shalani, nabayagan sipud nakikapang ka iti grupo tayo. Ado pa yan dagiti na isaysayang kat tayo a plano. Kat nakitak asan ka nagbaliw. Ha? Wan, Shalani. Kat day tati nakakitaak, iti kinapudno.
Iso nga. Iso nga. Ituloy mo, Edgar. Iso anat nagtiriknakan ka. Anya? Uwan siya lani. Punot imbagakan ka. Agayatak unay kan ka. Kat ikarik. Anuman ikanak iti gundaway, amadaan ta iti relasyon. Agbalinak to anapudnukan ka. Naklaatak iti daytang imbagam, Edgar. Pangasim, ikanak kumapay itinan anay apanawan. Panunutak pa'y anaimbag di may papan iti daytabanag. Sige, Shalani. Sa anak mo't kidi nga agap apura. Ngamnam na maag. A positibo, ti isungbat mo kanyak. Manun nga aldaw a pinalpaliw ka, Shalani. Kat, kasla adda pa kariribukam. Manang, Apay, adda ka di parikot mo? awan manang. Ngam pampanunutak laang dagiti inararamid tayo. Dagiti insay sayang kat tayo at plano tayo. Apay, agbababawi ka ka din? Manang, Amok ti adda di ta isip mo. Tauray siyak. Agtukyad ti riknak iti daddo mga inaaramid tayo. Gapot agbalbalin tayon adakas. Kan maysa, kaslaawan pagmamaayan dagiti araramidan tayo. Agparparnuay tayo lang iti gulo dito'y ili tayo. Kan isagsagmak tayo lang tibiyag tayo. ngam apay nga rod nagbayag ka iti grupo, manang. Gapot amok asaan akon ang makapanaw dito eh. Ngamsi ka. Ubing ka pa'y, Shalani. Kat no addagon daway mo ang makalibas. Aramidam. Ngam, manang, napatagmatan kanyak ti grupo. Kan maysa, kasla sa anak kon ang makapanaw. Gaputa agayatak matan kini Edgar. Anya? Wan, manang Mirna. Kat day tati pakariribukak no daduma. Adakan ka ti amin apangadang. Ngam ulitak manan. Di mo kumasayangan ti biyag mo. Tapno awan to ti pagbabawyam. Nabayag natin nga agayan ayat ta, Olive. Kaya't ko nga kalay sa ta kuman. Sigurado ka, Marshall? When Olive, sigurado ak iti dayta apangadan ko. Ngam, talaga ka di nga ay ayatan nak? Si Kamet, di santa kuma nagbayag akastoy no di ka ay ayatan. Aman nga mino ni Shalani pay laang tilinaon day tapusom. Ay na, si kalaang tilinaon to'y pusok, Olive. Wen, inayat ko idi ni Shalani, ngam idi dayta. Ubing tayo pa'y idi. No pa'y napatig pa'y lang kanyak. Dayta, ket kaskabsat. Alawanan, kung kunaklaan ka di, nagadun ti impagam. Kas lang amin pagduha-duhaan nak pa'y laang. Saan? Ay ayatan ka iti kastaunay. Katuan, paikalay sa akin ka, Marshall. Tangay agayan ayat kayo ka ni Shalani. Agkasar kayo nga rodan. Agpeso, Pangulo. Wan. Ngam ne. Di yung lipatan ti pagribangan nyo ti grupo. Nga oray agasawa kayan. Uwan, Pangulo. Saan kayo amadanagan? Ad-adda alala ingak ti aggunay para iti grupo tayo. Gaputa adda ni Shalani nga inspirasyon ko. Ala. Nasaya at nga rodong kasta. Inton kanikadwa nga rodan ti panagkasaryo. Ira na tayo inton kabos. Tapno naranyag ti panagkasaryo. Agyamanak, Pangulo. Di kan makababawi, Shalani. Nagpaikalay sa kan ka ni Edgar. Kat agasawa kayon. Wan, manang Mirna. Dahito iti tandaanam.
agtulnog ka iti amin nga ibaga ni Pangulo. Ken oray addan asawam, di yu liplipatan ti obligasyon nyo iti grupo tayo. Wan, manang. Adu pa'y dagiti plano da nga isayang kat tayo. Nagbaligi tayo. Gaputan narpuugan ti may sa agrupo amang kalkalaban kada tayo. Ngam agpagad tayo mat ita. Gapo iti inaramid tayo. Kan, gapo iti panangraot tayo iti maysa apasdak. Manang Mirna. Sapay ko ma. Tasaan tayo ang maisagmak iti dayto nga araramidan tayo. Adu pa'y dagiti kayat da abalsan. Kat no saan da mabalas amin dagita at tao. Adu matirautan tayo. Gaputaday tala ang tiwagas. Tapno makaala tayo iti aramatan tayo. Banag amang iton damat iti pagpaggadan tayo. Wan nga rod, Manang Mirna. Kasla agbabawi ak anak ikapang. Nga maawanan maaramitak. Gaputad da ak dito yan. Agbababawi ak. Gaputa iti likodan ti kinaragsak ti grupo. Pasigmat gayam abalas ti adda iti kaunggan ti tunggal maysa. Banag apagkadkadak no daduma. Husto ka, Shalani. Ngam kas iti naibagak. No addaman ti gundaway mo nga aglibas. Aramidam. Ngam kasano ni Edgar? Yak mapanawan. Gaputa ay ayatek unay. Adakan kadaytan, Shalani. Ngam timbangam anaimbag ti panunot kan reknam. Sikat ti ayan ti amin apangedang kunak manan. Anyan ti kastoy amapaspasamak. Ado umeten dagiti maipadpadamag a krimen. Wan garot manang. No saan apam mapatay, panagtakaw. Ay, ngamala, saan adayta ti pagparikutam? Dayta salon at mukit day, sapay kimotong kan. Ay, normal laang daytoy, ading ko. Nay, aguyag ka manang. Ay, normal laang daytoy. Ay na, maikat dayta no agtumarka iti agas. Ay, adumat dagiti tumtumarak. Wano, inumak abulbulong. Ngam talaga siguro abo makitakon. Kan may sa nakasagana ako namatay. Agmay sa akmat laangan nga agbibiyag. Nalipatan na kon ti anak ko. Ay na, manang. Saan ka di aday tati kanayon nga da iti panunot mo? Tanya nga iti amom. Ang mga nusumang patumot laang ti anak mo. Diya ko namnamaan day ta, Aurea. Hamangan paikit de. No nataya ko no agsubli ti anak ko. Nabayag matan sipod nagasawa ta Marsyal, lakay. Ngam saan tamot na namadaan iti anak? Wan nga rod. Ngam saan ta mapukawan iti namnama. Amang ano talaga nga awan pay. Sapay ko mga rod takasta. Wan bakit? Di ka madanagan. Maamakak namin. Amang ano lupusak. Si Kamit. Saan namin nakasta ti panunutan Sapay ko mga rod ta saan, lakay. Edgar, day talatan mangraraot iti kumpurmi apas daktar aramidan tayo. Kasapulan nga aramidan tayo daytoy. Gaputanaskan nga agsagana tayo anaimbag. Para iti sumaruno a plano tayo. Anya? Wan Shalani. Kandi kan mas daaw. Sigud mat nga aramidan tayo daytoy. Ngam kastoy kadilatan akanayon. Anya.
Di ka man agsaw iti kasta. Ammo mon dagiti plano tayo nga aramidan. Isu adikan kumontra. Edgar, Jak kayat amakangag iti anyaman a panagkontra, Shalani. Isu ano kayat mo anasaya at kaakanayon. Ikaamulatan day tabibig mo. anyan. Oh, kasla na unag ti pampanunuta, Marshal. Ay, pampanunutak lang dagiti sangsangwan tayo aparikot ti ili. Bakit? Anya? Agduduma ti mapaspasaran ti ili tayo. Adda ka panagtakaw, panangpapatay. Ken adda dagiti grupo dagiti rebelde. Akayat dan ti sumuko ti gobyerno. Ha? Gapoy ti dayta. Malagip ko ni Shalani, ken dayjay nga Ed. Mangnamnamak adumteng to ti aldaw. Asumuko damat iti gobyerno. Sapay ko mga rodlakay. Nang ro na itatamasakit ni Nana Luling. Kat ti panagsubli ni Shalani ti tartari gagayan na. Nana, apay kastamot tan ti langayo. Ita kami lang asim marungkar. Kastamot gayam ti kasasaadyo. Nakapsut akon balasang ko. Ket panawon siguron. Tapno isublik ti bulod ko abya. Saan, Nana? Di na kami pa'y panawan. Saan ka di ako na yung orayan tayo ti panagsubli ni Shalani? Nabayagan nga inururay ko na ita akanito. Isuali na ba anak amin akarit ti biyag. Hangam napaayak. Nana, Nabannog akon. Nabannog akon nga agururay iti awan. Iso palubusan dakon. Bareng iti sabali abiyag. Kat makitak ni Shalane. anya? Agpakada akon balasang ko. Gemno agsublinto man ni Shalane. Ibagayo, adi na baybayan ti bagina. Kanibagayo, nga ipatpatag ko unay ti anak ko. Nana. Maasyanak unay kanina na Loling, Nana Aurea. Nadagsan ti barukong ko iti ipupusay na. Kastama ti marikriknak balasang ko. Ngam pinalubusak. Gaputa makiitak akastaw na itirikat na. Makapaliday, Nana. Naliday anang ipulang itibiyag na. Tadi na pulos nakita ni Shalani. Ay, wingarod. Ay, no sa di no ngamin ayat ti ayan ni Shalane. Ay, ipagarupay day di idana anatayang. Sapay ko matasaan akasta, Nana. Sapay ko matadala ang iti adayo a lugar. Kat agsublin to dito'y lugar tayo. Tapno mapat gantikid daw day dinanang na. Itatadwata lang ang tagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya dayta. Ang mga no di mo nadlaw. Gaputa makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngam patsik amaragsakan ka iti maamuam. Anya ngamin dayta aya. Ibaga mo na. Edgar, masikuga kon. Anya? Itatadwata lang ang nagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya ka di dayta. Amangan no di mo nadlaw. Gaputa makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngam patsik amaragsakan ka iti maamuam. Anya ngamin aya dayta. Ibaga mo na. Edgar, masikuga kon. Anya? Apay, saan ka kadian naragsak? Saan amabalin nga agsikog ka, Shalani?
Kasanun dagiti responsibilidad mo iti grupo no masikog ka. Anya? Tilatan pagsayaatan ti grupo ti pampanunutan? Imbes ada kami kumanga aginam? Edgar, agasawa ta. Iso anormal laang amaaddaan ta iti anak. Uy, anyan ti kastoy. Uray saan ta kumangamin amaaddaan iti anak. Anya? Adaken kanan niya ti pilyam, Edgar. No ti grupo, uwan no ti anak yo. Pangulo, Adaken ka amin na pangadang. Saan da ka adiktaran? Karbengam ti mangadang. no isakripisyok ti grupo. Saan ko pa'y anabalas dagiti kayat ko abalsan, Pangulo? Ngam no isakripisyok matiputot ko. Amangan numapukaw ko nga agraman ni Shalani. Mabalin mo ta pilyam idadwa? Ngam nasken nga aramidam ti pagrebengam iti grupo. Wan, Pangulo. Panunutak ana imbag. Noan niya tinasaya at nga aramidak. Talaga siguro asantan amaadaan iti anak, Marshal. Awan maaramidan ta, no kastaman bilang. Tinapateg, ket agin inayat ta, kan naragsak ta nga agasawa. Agyaman naklakay. Gapu ta maawatam ti sitwasyon ta. Ay ayaten ka unay, Olive. Ket no man saan ta amaadaan iti anak, aklunen ta day ta asipupuso. Wan lakay. Ngamsapay ko ma, tamaparaburan tamatlaang iti anak. Uray may salaang. Ala bakit? Mapana ko iti trabaho. Kan agan anat ka mat iti trabaho, ha? Edgar, sabali tirik na kita. Nasakit ti sikat ko. Gapo siguro iti sikog mo. Pangaasim ta di ka kumapumampanaw. Kasapulan ka ita. Talaga ang sabali tirik na. Ado ti aramidan mi ita. Ado ti imbilin ni Pangulo. Edgar, ang mga nagpas ngaya ko. Iso di ka kumapumampanaw. Anay ko, talaga nagsakitan ti tiyan ko. Ala, ni Manang Mirna pailaang ti makamukan ka. Rumwar kamin kada Pangulo. Nagrigat gayam tagpas ngay. Buwis buhay ako nada. Lalaki ti anak mo. Nagdaar nga ubyan. Ne, apay ngagsangit ka, Shalani. Makapadakas kan ka dahita. Anya ni Edgar. Talaga pinanawan naklata kat linapnakmat. Imbagakan ko na nga mga nagpas ngaya ko. Di naklatayin kan kano. Amumatan, Shalani. Sabalik ti lubong tayo dito eh. Iso adi ka unang mangnamnama ka ni Edgar. Kasanon ti biyagmino kastoya ka na yun, manang. Panunutan na kumamatamaisan nga ama. At pagbalansyan na kumamit ni oras na. Di ka madanagan. Adaak lang dito eh. Di ka baybayan. Lalaki ti putot ko, Pangulo. Natar nga ubing. Wan, Edgar. Ngam amumatan. Ado ti trabaho tayo. Ado tinasken nga asikaswan tayo. Kat na daubing, amangan isulatan ti pangipayan ni Shalani ti atensyon na. Pangulo. Ulitag tinaibagak idikan ka, Edgar. Agpili ka. Ti grupo, wano ti putot mo. Nakapagdesisyon akon, Pangulo. Kat ti grupo tayo ti piliak. Nakasagana akon amang isakripisyo iti putot ko. Agrugwat kan Shalani. Rumot tayo, kat itugot tayo ti maladaga. Anya? Agtungpal ka iti biling ko, Shalani.
No di mo kayat ti madaksan. Ngam nakapsutak pa'y lang ang Edgar. Amumit akaan anak ko. Ngam apay aparwaran na kami. Kandakas ama anginan ti ubing. Saan abale, taglugan tayo iti kabalyo. Diyak kabailan. Nakapsutak pa'y lang ang. Basta, noon niya tibilin ni Pangulo. Iso ti masurot. Anya. Napintas da ito yung establishmento. Sigurado nga adunto ti tao nga umay dito eh. Wan Pangulo, sigurado nga adu ti customer iti daytoy. Apagiso, pumarbangonan. Amangan no madamdamalang. Adan umaya tao dito eh. Sige, agtignay kayo, Edgar. Saan kayo amawatan, Edgar? Pangulo, anya ti aramidin tayo dito eh. Shalani, pakawanan na kami. Ngamnaskan nga ibatim ti anak mo dito eh. Anya. Dahil ti alugar tinapilik apang ibat dyan. Ta sigurado nga da makakita kat alaan dati ubing. Naskan nga ibatim ti anak mo. Tano da awir mo. Di mo maaramid ti responsibilidad mo iti grupo. Saan? Saan amabalin nga ibatik dito ti anak ko? Nasaysaya at lang nagbati kami adwa dito eh. Kat pumanawakon iti grupo. Saan ang mabalin? Ala, iyag mo ti ubing kat ibati tayo nito eh. Saan? Mutoy. Saan amabalin? Umay ka dyan, Lani. Ang mga nuad na makakita kada tayo dito eh. Saan, Edgar? Ibatanag! Subliyak ti anak ko! Ayop kayo! Ayop kayo, amin! Agkalma ka kuma. Ayop ka, Edgar! Awanan puso ka nga, ma! Sapay kumatagit karo kayon to'y impyerno! Agtal na ka siya, Lani. Di mo ngamin maawatan. Talaga, dak maawatan ti kinadakas yu amin! Impagarup ko no nasayat kayo at tao! Ngam saan mat gayam! Satanas kayo amin! Hospitaletan. Siya, Lani. Ilunlunod kayo amin! Sapay lako matadumtang ti aldaw! Kat agpulo kayo amin! Triplento ti rigat ang malakamyo! Ikaroyo tinaramid yo kada kami iti anak ko! Gusto ko nakmat siya, Lani. Ilunlunod ko, Edgar! Di na kanto pagtalnaon ti konsensyam! Oh. Balsan ka, Edgar! Balsan ka! Ay, Shalani. Shalani, huston. Agkalma ka na. Umay ka na. Tapno makainana ka. Nasaysayaan ko malangan no pinatay dang. Ngamtin sinada kanyag ti anak ko. Makipagriknaakan ka, ading ko. Didak mawatan dagiti kakadwaman. Siyak tinagregregat sipod sikog ko ti anak ko. Sayta, imbati dalang iti igit ti kalsada. Dakas na! Dumtang to ti aldaw nga ikaro dati inaramid na. Ikararag talaangan. Asapay lako. Taadda makaala iti anak mo. Kat padakkalendaan na imbag. Kat dumtang to ti aldaw nga agkita kayon tumitlaan iti anak mo. Awan umasping iti kinadakas ni Edgar nga ama. No amok lakuma sa anak-anak ki asawa kan kuana. Shalani. Dumtang to ti aldaw. Balsak ni Edgar. Maimay-mayang ka, Edgar. Amok ti pampanunutam. Manang Mirna. Apay ngamin abasta nagdesisyon kalatan. Nagpanunot ka kumapay anaimbag. Sakbay nga insayang katyo ti plano yo.
Kinapuno naman ang makonsensya ak. Kan masyanak unay kan ni Shalani. Kasla mapukpukawan tilimbong ti panunot na. Saan ngamin akas karina ti inaramid yo? No imbagam kumakanyak, tinulungan kayo. Nasaysaya at kumalaangan no inlibas mo ti aginam. Manang, Ngam awanan. Naladawan ti amin. Saan tayo nga amo no kasanon ti anak yo? Dakkala pagyamanan tayo no adda nangalakan kwa na. Kasanon nga no awan? Konsensyam dayta ititong palbiag mo, Edgar. Marshal, panagkunakat da ito yung kisungbat ti tarigagay tamadaan iti anak. Ngem burbur tiyapay laang kanyak. No asino ti akin anak iti dayta. Ken no apay nga imbati da iti building a pagpapaayam. Ado ti posible a rason iti dayta, Marshal. Amang ano saan da kabailan at taripaton da ito nga ubing. Iso nga imbati da. Wano, amang ano pinanawan ti akin anak. Wano, anak ti agbala. Anya? Taripaton ta da ito nga ubing, Marshal. Kat iso ti ibilang taapudpud no nga anak ta. When Olive, ipaay takin kwa na ti bara ti pamatag tinaganak. Ana ipaidam kan kwa na. Shalani, Di nakasarsarita, Edgar. pangasim ko Shalani. Agsarita ta ko may tinalapat. Tumukno sa dilangit ti gurakan ka. Diyak amunoan niya ti pangyarigakan ka. Numaipapan iti napasamak. Nagtungpalak lang iti bilin. Apay, awan ka di ti bukod mo apanunot. No imbagadang aramidam latan, nga uray adda masakitan. Biyag ti putot mo tinakataya, Edgar. Ngam inaramid mo lata para iti grupo. Ayop ka. Shalani, Imbilang kamatan anatay. Awan ti naamamok nga Edgar. Ken awan ti inayat ko nga Edgar. Agbababawi ak iti isusurot ko ken ka. Numabalin la kumaamay subli ti amin. sige Shalani. Denggak amin nga ibagam. Ngam sapay kuma. Tadumtang tuti aldaw ang maawatang mat. Ti kayat ko nga ipakaawat kan ka. Diyos ko, idala ako mamangakan ka. Gaputan na kalipat ak. Kapoy tiragsak dito'y lubong. Ngam pagawanan na kumahiti naramid ko. Sapay kumata nakalasat ti anak ko. Dawata ka sapay kuma. Taada mangipatagkan ko na. Kasta matadawata. Asapay kumata makarwar kami ti dayto ya lugar. Katag subli kami iti lawag. Shalani, Ada kagayam dita, manang. Wen, kat nakitak ti panagsangsangit mo. Mawatan ka. Kan mariknak ti dagan sunod. Kasla mapukaw ko ti limbang ti panunot ko. Kaya't konti pumanaw dito eh. Gaputan umakit-kitak da Edgar kandag iti kakadwa. Ad-adda marubruban ti sakit tinakam ko kankwana. Ala, dumngag ka na imbag, Shalani. Adda na panunot ko awagas. Tapno makalibas ta ditoy. Ay na, makapayat ka talaga, anak ko. Nene, si kalang mati makayayam kini baby. Anya? Ipasublat mo mat kanyak Katuan duwata makiayayam kan kwa na.
Nini, nagkatawa kit din. Talaga naragsa ka. Kasla maawatan na ti bagbaga ka. Talaga amaray awakan ka, baby. Narnakanan dagiti kakadwa, Shalani. Daytoyan ti guntaway. Tapno makalibas ta. Nga manang, ang mga numaisagmak ta iti aramigan ta. Sapay kumata saan. Manang, Ala, sagay sata iti awitan apaltog. Kat no kasapulan ang makilaban ta. Aramidan ta. Yaplikar mo dagiti insursurumikan ka. sige, manang. Sige, agawaam, Shalani. Sabi mo, di ba ba ninyo? Manang Mirna, napuutan dati ipapano ta. Agawaam, Shalani. Pumanaw kan. Agrubot ka, Shalani. Adda pa panan tayo. Ha? Basta sumurot ka kada kami. Sumurot ka ni Manang Mirna. Wanen, nga, sa dino ngamin ti papanan tayo. Agpaili tayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wen, Shalani. Kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya? Wen, Shalani. Basta gan-anad ka, kan sumurot ka kada kami. Di ka maisinsina kada kami. Anya? Ala, agrubat tayo na. Agay ayaban dagiti kakadwa tayo. Manang Mirna, jakla impagarup adito'y matgayam ti papanan tayo. Wen, Shalani. Agawaam ti aggunay. Nga manang, apay kastoy. Naskan nga aramiden tayo ti kastoy. Gapu taawanan ti makan tayo. No saan tayo nga aggunay, agbisin tayo ijay hideout. Anya? Wen, Shalani. Ala, agawaam. Tapno makarwarta dito yan. Urayin talatan dagiti kakadwa ijarwara. Ngamkas iti naibaga. Agan anad ka. Amangan no adda makakita kadata. No kasta, agtataod iti takaw dagiti abasto tayo ijay hideout. Wen, Shalani. Kat dayto yan ti gundaway. Tapno maamuam anaimbag ti maipapan iti grupo tayo. Anyan ti kastoy. Natakawan ti kadakkelan a groserya dito ili tayo, Marshal. Ha? Ita lang ang mapasamak na ito itiili tayo Ay, no kasta. Aging ga dito ili tayo. Adan dagiti managdakdakas. Deta ti pakakitaan, nga doon tinagbaliw ita a tiyempo. Ti lugar tayo asigod ang naurnos. At damot tan ti agtatakaw. Ay, Ngamala, saanin aday ta ti pakariribukan ta. Ikararag talangan, asapay la kumata saanin ang maulit ti kastoy ang napasamak. Nana, imayak gaputa kailiw kan. Agyaman akbalasang ko. Gaputa sa andak latta amalipatan. Saan to apulos ang mapasamak dayta, Nana? Nakagradwar kayo gaya man. Wen, Nana. Iso nga imay kasi narungkaran, tama nga naawan ton tiwayak no adan mabiro ka katrabaho. Ay, sapay lako mga ruda. Tamakabirok kayo adagos iti panggedan nyo, balasang ko. Ay, no saan ko maapim manaw ni Shalani. Kadwayo ko anagturpos. Wen nga rod, Nana. Hanggang awanan. Diyak namnamahan ang makitak pa iti anak ko. Ay, amangan no nalipatan na tayo pa yan. Manon atawan tinaglabas. Saan tayo ang mapukawan itinamnama, Nana? Agsublin tumatlaan kada tayo ni Shalani. Shalani,
Nabayagan sipod nakikapang ka iti grupo tayo. Ado pa yung dagiti na isaysayang kat tayo a plano. Kat nakita asan ka nagbaliw. Ha? Un siya lani. Kat day tati nakakitaak iti kinapudno. Iso nga... Iso nga. Ituloy mo, Edgar. Iso anat nagtiriknakan ka. Anya? Un siya lani. Punot imbagakan ka. Agayatak unay kan ka. Kat ikarik. Anuman ikanak iti gundaway amadaan ta iti relasyon. Agbalinak to anapudnukan ka. Naklatak iti daytang imbagam, Edgar. Pangasim, ikanak kumapay itinan anay apanawan. Panunutak pa'y anaimbag di may papan iti daytabanag. Sige, Shalani. Sa anak mo't kidi nga agap apura. Ngamnam na maag. A positibo ti isungbat mo kanyak. Manun nga aldaw a pinalpaliw ka, Shalani. Kat kasla adda pa kariribukam. Manang, Apay, adda ka di parikot mo? awan manang. Ngam pampanunutak laang dagiti inararamid tayo. Dagiti insay sayang kat tayo at plano tayo. Apay, agbababawi ka ka din? Manang, Amok ti adda di ta isip mo. Tauray siyak. Agtukyad tiriknak iti daddo mga inaaramid tayo. Gapot agbalbalin tayon adakas. Kan maysa, kaslaawan pagmamaayan dagiti araaramidon tayo. Agparparnuay tayo lang iti gulo dito'y ili tayo. Kan isagsagmak tayo lang tibiyag tayo. ngam apay nga rod nagbayag ka iti grupo, manang. Gapot amok asaan akon ang makapanaw dito'y. Ngam sika, ubing kapay, Shalani. Kat no addagon daway mo ang makalibas. Aramidam. Ngam, manang, napatagmatan kanyak ti grupo. Kan maysa, kasla sa anak kon ang makapanaw. Gaputa agayatak matan ken ni Edgar. Anya? Wan, manang Mirna. Kat day tati pakariribukak no dadduma. Adakan ka ti amin apangadang. Ngam ulitak manan. Di mo kumasayangan ti biyag mo. Tapno awan to ti pagbabawyam. Nabayag matan nga agayan ayat ta, Olive. Kaya't ko nga kalay sata ko man. Sigurado ka, Marshall? When Olive, sigurado ak iti dayta apangadan ko. Ngam, talaga ka di nga ay ayatan nak? Si Kamet, di santa ko nagbayag akastoy no di ka ay ayatan. Aman nga mino ni Shalani pay laang tilinaon day tapusom. Ay na, si kalaang tilinaon to'y pusok, Olive. Wen, inayat ko idi ni Shalani, ngam idi dayta. Ubing tayo pa'y idi. No pa'y napatag pa'y lang kanyak. Dayta, ket kaskabsat. Alawanan, kung kunaklaan ka di, nagadun ti impagam. Kas lang amin pagdua-duaan nakpa'y laang. Saan? Ay ayatan ka iti kastaunay. Katuan, paikalay sa akan ka, Marshall. Tangay agayan ayat kayo ka ni Shalani. Agkasar kayo nga rodan. Agpeso, Pangulo. Wan. Ngam ne. Di yu lipatan ti pagribangan nyo ti grupo. Nga oray agasawa kayo. Wan, Pangulo. Saan kayo amadanagan? Ad alala ingak ti aggunay para iti grupo tayo. Gaputa adda ni Shalani nga inspirasyon ko. Ala. Nasaya at nga rod no kasta. Inton kanikadwa nga rodan ti panagkasaryo. Ira na tayo inton kabos. Tapno naranyag ti panagkasaryo. Agyamanak, Pangulo.
Di kan makababawi siya, Lani. Nagpaikalay sa kan ka ni Edgar. Kat agasawa kayon. Wan, Manang Mirna. Dahito iti tandaanam. Agtulnog ka iti amin nga ibaga ni Pangulo. Kan oray adan asawam, di yu liplipatan ti obligasyon nyo iti grupo tayo. Wan, Manang. Ado pa'y dagiti plano da nga isayang kat tayo. Nagbaligi tayo. Gaputan narpuugan ti may sa agrupo amang kalkalaban kada tayo. Ngam agpagad tayo matita. Gapo iti inaramid tayo. Kan, gapo iti panangraot tayo iti maysa apasdak. Manang Mirna. Sapay ko ma. Ta saan tayo ang maisagmak iti dayto nga araramidan tayo? Ado pa'y dagiti kayat da abalsan. Kat no saan da mabalas amin dagita at tao. Ado matirautan tayo. Gaputa day tala ang tiwagas. Tapno makaala tayo iti aramatan tayo. Banag amang iton damat iti pagpaggadan tayo. Wan nga rod, Manang Mirna. Kasla agbabawi ak anak ikapang. Nga maawanan maaramitak. Gaputad da ak dito yan. Agbababawi ak. Gaputa iti likodan ti kinaragsak ti grupo. Pasigmat gayam abalas ti adda iti kaunggan ti tunggal maysa. Banag apagkadkadak no daduma. Husto ka, Shalani. Ngamkas iti naibagak. No addaman ti gundaway mo nga aglibas. Aramidam. Ngam kasano ni Edgar? Diyak mapanawan. Gaputa ay ayatek unay. Adakan kadaytan, Shalani. Ngam timbangam anaimbag ti panunot kan reknam. Sikat ti ayan ti amin apangedang kunak manan. Anyan ti kastoy amapaspasamak. Ado umeten dagiti maipadpadamag a krimen. Wan nga rod, Manang. No saan apam mapatay, panagtakaw. Ay, Ngamala, saan adayta ti pagparikutam? Dayta salon at mukit day. Sapay kimotong kan. ay, normal laang daytoy, ading ko. Nay, aguyag ka manang. Ay, normal laang daytoy. Ay na, maikat dayta no agtumarka iti agas. Ay, adumat dagiti tumtumarak. Wano, inumak abulbulong. Ngam talaga siguro abumakot akon. Kan may sa nakasagana ako namatay. Agmay sa akmat laangan nga agbibiyag. Nalipatan na kon ti anak ko. Ay na, Manang. Saan ka di aday tati kanayon nga da iti panunot mo? Tanya nga iti amom. Ang mga nusumang patumot laang ti anak mo. Diya ko namnamaan day ta, Aurea. Hamangan paikit de. No nataya ko no agsubli ti anak ko. Nabayag mo tan sipod nagasawa ta Marcia, lakay. Ngam saan ta mo ta namadaan iti anak? Wen nga rod. Ngam saan ta mapukawan iti namnama. Amang ano talaga nga awan pay. Sapay ko mga rod takasta. Wen bakit? Di ka madanagan. Maamakak ngamin. Amang ano lupusak. Si Kamit. Saan namin nakasta ti panunutan Sapay ko mga rod ta saan, lakay. Edgar, day talatan mangraraot iti kumpurmi apas daktar aramidan tayo. Kasapulan nga aramidan tayo daytoy. Gaputanas kan nga agsagana tayo anaimbag. Para iti sumaruno a plano tayo. Anya? Wen Shalani,
Kandi kan mas daaw. Sigud mat nga aramiden tayo daytoy. Ngam kastoy kadilatan akanayon. Anya, di ka man agsaw iti kasta. Ammo mon dagiti plano tayo nga aramidan. Isu adikan kumontra. Edgar, Jak kayat amakangag iti anyaman a panagkontra, Shalani. Isu ano kayat mo anasaya at kaakanayon. Ikaamulatan day tabibig mo. anyan. Oh, kasla na unag ti pampanunuta, Marshal. Ay, pampanunutak lang dagiti sangsangwan tayo aparikot ti ili. Bakit? Anya? Agduduma ti mapaspasaran ti ili tayo. Adda ka panagtakaw, panang papatay. Ken adda dagiti grupo dagiti rebelde. Akayat dan ti sumuko ti gobyerno. Ha? Gapoy ti dayta. Malagip ko ni Shalani, ken dayjay nga ed. Mangnamnamak adumteng to ti aldaw. Asumuko damat iti gobyerno. Sapay ko mga rodlakay. Nang ron na itatamasakit ni Nana Luling. Kat ti panagsubli ni Shalani ti tartari gagayan na. Nana, apay kastamot tan ti langayo. Ita kami lang asim marungkar. Kastamot gayam ti kasasaadyo. Nakapsut akon balasang ko. Ket panawon siguron. Tapno isublik ti bulod ko abya. Saan, Nana? Di na kami pa'y panawan. Saan ka di ako na yung urayan tayo ti panagsubli ni Shalani? Nabayagan nga inururay ko dayta akadiko. Isu alinabanak amin akarit ti biyag. Hangam napaayak. Nana, Nabannog akon. Nabannog akon nga agururay iti awan. Isu apalubusan dakon. Bareng iti sabali abiyag. Kat makitak ni Shalane. anya? Agpakada akon balasang ko. Gemno agsublinto man ni Shalane. Ibagayo, adi na baybayan ti bagina. Kanibagayo, nga ipatpatag ko unay ti anak ko. Nana. Maasyanak unay ka ni Nana Luling, Nana Aurea. Nadagsan ti barukong ko iti ipupusay na. Kastama ti marikrik nakbalasang ko. Ngam pinalubusak. Gaputa makiitak akastaw na itirikat na. Makapaliday, Nana. Naliday anang ipulang itibiyag na. Tadi na pulos nakita ni Shalani. Ay, wingarod. Ay, no sa di no ngamin ayat ti ayan ni Shalane. Ay, ipagarupay day di idana anatayang. Sapay ko matasaan akasta, Nana. Sapay ko matadala ang iti adayo a lugar. Kat agsublin to dito'y lugar tayo. Tapno mapat gantikid daw day dinanang na. Itatadwa tala ang tagtugtugaw dito'y sirok ti puon ti kayo. Adda kayat ko nga ibagakan ka, Edgar. Anya dayta. Ang mga nudi mo nadlaw. Gaputa makumikom kayo kadagiti kakadwa. Ngam patsik amaragsakan ka iti maamuam. Anya ngamin dayta aya. Ibaga mo na. Edgar, masikuga kon. Anya? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo itaalawas anapauluan. Dinudurso, apang ngedeng. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ganiti direksyon
Virgie Paklay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.